Wbrew pozorom, nazwa największej firmy technologicznej świata, tej od iPhone'ów, nie jest łatwym słowem do wypowiedzenia przez Polaków. Podobnie zresztą jak z kilkoma nazwami jej produktów. To dlatego, że w słowie Apple jest użyta samogłoska, której próżno szukać w polskiej fonetyce. W żargonie studentów anglistyki nazywana jest frog, czyli żaba. To ze względu na charakterystyczne ułożenie narządów mowy, by ją poprawnie wymówić. Żeby to zrobić, należy położyć język na dolnym podniebieniu, rozdziawić nieco otwór gębowy i wydobyć z siebie dźwięk przypominający polską samogłoskę E. Apple. Apple. Nie daj Boże używać tutaj dyftongu A. Apple? To najgorszy błąd w wymowie nazwy firmy założonej przez Steve'a Jobsa, jaki w ogóle możemy sobie wyobrazić. Co ciekawe, w tym krótkim angielskim słowie oznaczającym jabłko jest też druga samogłoska, której również próżno szukać w języku polskim. To tak zwana schwa, czyli nieakcentowana samogłoska. To ta druga samogłoska w słowie apple, po głosce P. Apple. Nie należy jej wymawiać, jak często słychać to w wykonaniu Polaków, jako U. Apple. Nie należy jej także w wymowie całkiem unikać. Apple. Szła jest często nazywana krótkim E, choć przypomina bardziej polskie Y. Tyle, że nieco krótsze. Wróćmy jednak do naszej żaby, czyli E. Sama głoska, co w słowie Apple, występuje także w nazwach produktów Apple, czyli Mac, iPad. Choć Anglicy, szczególnie tej starszej daty, używają tu raczej długiego A, czyli Mac, iPad. Wykorzystujmy to, bo długie A jest dla nas łatwiejsze w wymowie od zupełnie nieobecnego w naszej fonetyce E. Pamiętajmy jednak, że to A jest naprawdę znacznie dłuższe niż polskie dość krótkie A. Czyli Mac, iPad, a nie Mac, iPad. Niestety długiego A nie użyjemy w słowie Apple. Tu wciąż będziemy musieli się pomęczyć z żabą E. Apple. Spróbujcie. To nie boli.